Asiphili ngoba sisazi, haleluya. Siphila ngoba uThixo lona simkhonzayo, haleluya, nguThixo ofuna ukuthi siphile ngokwendlela yakhe, haleluya. Uthi yiyekele kuYehova indlela yakho wokwenzela. Ngamanye amazwi siphila ngoba impilo yethu noba kufika ntoni na, haleluya, kodwa ngoba uNkulunkulu usithandile, haleluya. Uthi ndinithandile, nibiziwe nina ngegama lam. Yingako siphila kulo mhlaba, haleluya, and yingako soba siphila uNkulunkulu esibizile, sithandile, haleluya, esibizele kuyo, haleluya. He introduced you Christ, hallelujah, so that you may know him, hallelujah, because ithi iBhayibhile alikho igama, hallelujah, elinikiweyo ezulwini nasemhlabeni abantu bakaThixo bamele ukuthi basindiswe ngalo ingelilo igama likaKristu, hallelujah. So in other words, Christ has been